Paulo Giao and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Chito Bituin, Vine and Oscar Zetasate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonzo, Chris and Dan Barrett, Irish Jomai Enzo, Lauren Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Bituin, Pracedes Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and Julie Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vitug, Dimalanta Bituin, Dizon Ocampo, Sagmit and Santillana family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robert Angeles, Nedy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Roque Manlutak family, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Alvin and Catherine Dizon, Richard and Jane Giao, Alain and Minnie Laquindanum, JR and Kate Dadu, Eman and Jelly, Jello and Venice, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Alvin and Catherine Dizon, Familia na Maria Gomez, Edwin and Beth Kiambao, Willie and Jess Payoan, Cora and Benvenito Giao, Mary Claire Calma. Birthday da ri Christine Joy Payawan, Cephalin Mariano. Para king 29th wedding anniversary da Ricardo and Joy David. Para king kapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenelyn Pundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewi and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, John Alfred Kayanan, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Amelia Rosoriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jane Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Joyce Bon and Mylene Bitug, Chet Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Heroso, Caludia Camiling, Jenica Camiling, Chena Malyari, Sugar Kilet Lopez, Mark Anthony Roque, Derek Chris and Liza Pineda, John Benedict Bituin, Iris and Jomay Sagmit, Iran Joan Bituin, Lady Aquino, Leslie Pineda, Bianca Lorraine Pascual, Luis Bernadette Pascual, Lorna Alonso, Neldy Malanta, Rowena Cahayon, Maricar Baluyot, Sarah Jane Kiambao, Candelaria Lim, Jennifer Dimalanta, Virginia Dimalanta. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Davis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Charles Ann Gonzalez, Gerald Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gozum, Norma Gueco, Cecil Manlutak, Loy Pangilinan, Nix Scriveners. Para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Laurentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Colombina Hinco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria Tanner, Tyler, Percival, Teresita, Teresita Mendoza, Venita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sani, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivenva, Holica, Jennifer, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catolino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Romel Camiling, Medardo de Leon, Enrique, Roselina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Julieta, Job Carl and Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sitates David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Sunny Diaz, Jose, Poleng Sia, Jose Lumanog, Ernesto, Ricardo, Susana, Jet Miranda, Romeo de la Rosas Jr., Ines, Apolinaria, Martin, Dominga, Gloria, Rodelin Romero, Leonida Ocampo, Tomas Ocampo, Teresa Canlas, Danilo Bacani, Rufino, Natividad, Demetria, Eleno, Cesaria, Epifanio, Zenon, and Gracia, Among Felipe Diaz, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Michael, Ernesto, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Lou, Maria Lida, Herman, Mariela, Nicolas, Kenneth, Corazon, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Asan si Labs? at datang ka pa, papuri at gloria at mengabus. Datang ka sana at saupan mu kami, datang ka, O Ginung Jesus. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e da ka itigagal pa. Para dumduman at saulan dewakan, ing kekang sala isapul la. Para dumduman at saulan dewakan, ing kekang sala isapul la. Ibait ka, Ginu, karing pusu mi, ibait ka king metung yatu, dakal yang madaya king kekang grasya, at lingkul mu ning Dios banua, e mu kalulu, usal ding kalulu, king kayarian mu ke sa tairan. Sablang panina, sablang kapagnasan, kalelalaman at upay. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na ka itigagal pa. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isapul la. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isapul la. Idyuk ning ali, sunis ning karna, arulag ya liwang sulu, eti tanda la at patuyag da, ing piyesta ning kebaitan na, ing metung yatu at bayung tau, para kaya magsaliala. Anak ning grasya, mengabus taya, daratang ya sa lubungan ya. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na ka itigagal pa. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isapul la. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isapul la. Ing kekang bansa, karing pusu mi, at karing kekaming pamilya, datang ka sana, pamatulan ya ing pusu ming manenaya. Didatang na ka, dapot datang ka pa, pamilyang bangat mengabus. Datang ka sana, at saupan mu kami, datang ka, O Ginung Jesus. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na ka itigagal pa. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isapul la. Karalumduman at sablang dewakan, king kekang sala isapul la. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, sundu taya pasibayu ing kekatamung simbang bengi, anting kapagsadyan tamu ring kapagsadyan da ring pusu tamu para king daratang nang piyesta ning kekatamung kaligtasan, king daratang a Pasku. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, king makawed a penandit ning katahimikan, surian tala ring kekatamung sarili, aduan tamu king Ginu ing kapatawaran. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at ing prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau at ing ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax Deo gloria, pax, pax Deo gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax Deo gloria, pax, pax Deo gloria. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mung pepakilala king yatu ing degula ning kaligayan mu king kapamilatan ning pamanganak ning Nuan a Virgen. Iti sanang e mu nanung misteryu ning pamikatawan nang tau ning Anak mu, asamban mi ya king dalise kasalpantayanan at apagmasusyan mi ya king ganap a katapatan kapilanman. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Ukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Zora, ating metung a taung milagyuan Manoa. Miembru ne ning tribu nang Dan, e ya bitasang mika anak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu. Ngana keya, "E ka pa bitasang mika anak, dapot ngeni kumagli ka at manganak metung a lalaki. Inya manibat ngeni e ka miminum alak o serbesa o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na, makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Ya ing magumpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat da ring Pilisteo." Pintalan ne kanita ning babai ing asawa na at ngana keya, "Detang anak ku ning metung a talasuyu ning Dios, makapagmulala ya, lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e na ne man sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot sinabi na kanaku ing kumagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal, uling ing anak a ibait ku, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabait na anggana king mate ya. Kaybat na nita, beit ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak at pepanuanan ne ning Ginu, at migmula na neng pepasikan ning upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Patitingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. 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 Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku. Metung aku ta kambilan ku kapilan man. Ika ing kanakung santungan at tagapaglualu. O Dios ku, iligtas mu ku karing mangarok a tau. Patitingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Patitingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie keka ku manalig. Ika na ing mimingat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Patitingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Patitingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Purian ku, O Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan. Kakung ibulalag ing kekabukud mung kayapan. Manibat pa niang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku. Papasyag kung alang tuknang ding makapagmulala mung dapat. Patitingapun pupurian da ka, Papasiag ku kekang ligaya, pati ding apun pupurian da ka. Papasiag ku kekang ligaya, pati ding apun pupurian da ka. Papasiag ku kekang ligaya, pati ding apun pupurian da ka. Papasiag ku kekang ligaya. Meka keni sampagan ing pun nang Jese, tanda ning lugud ning Dios king kabilugan nang balayan, iligtas mu kaming alang pangabala. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miembru ya king grupu da ring saserdote nang Abias. Ing lagyu na ning asawa na Elisabet, at ibat ya iti king lahi nang Aaron a saserdote. Mibie-bie la reting misawa king mipnung kayapan king arapan na ning Dios, mapamintulang lubus karing kautusan at tuntunan ibat king Ginu. Dapot e la mikayanak, uling i Elisabet baug ya at matua na lang parehu. Misan a aldo ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templo. Agyang agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, ya ing miyatasan a mepiling duluk insenso king altar. Inya linub ya king templo na ning Ginu, kabang ding dakal a taung atyu la king lual manalangin la king oras na ning pamanduluk. Kabud-abud pepakit ya kaya ing anghel na ning Ginu, makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lugal a nung nu ra durulukan ing insenso. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya ampon mitakutan. Dapot ngana keya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin. Inya ing asawa mung i Elisabet manganak yang metung a lalaki, pamalagyuan meng Juan. Tumula ka't magsaya at dakalang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman na ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman makalasing, at mikatmuan ya king Banal a Espiritu, manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak ning Israel ding pabagbalikan na king Ginung karelang Dios, at datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya antimo i propeta Elias, ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak, ban ding makasalanan tuntun la king dalan na ning matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na." Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku at antimurin ing asawa ku." "Aku i Gabriel," nganang mekibat ning anghel, "makatalakad ku arapan na ning Dios a mitubud kanaku, ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala paniwalan ing balita ku a tutu namang mapalyari, potang miras na ing mituldung panaun. Uling e ka meniwala, mapipi ka." Manatili kang e makapagsalita anggang e matupad ing pangaku ku keka. Panenayan deng lumual ding tau i Zacarias, pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu king kilub na ning templo. Inyang linwal ya, e ya makapagsalita. Inya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templo. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya king bale na i Zacarias. Kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elisabet a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. Saupan na ku murin ning Ginu king kapamilatan niting mepalyari, nganang sinabing Elisabet. Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ding tau. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Greet yu pa pung mayap a bengi ding kasiping yu. Atyu tana pu king apat nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, at mananu na pu sanang isadsad taya, at ban kanita asadya tamu ing sarili tamu kaniting daratang a Kapaskuan. Akakit taya pu ngeni, nung napun ikit taya ing imahi nang San Jose king Ebanghelyo, atin yang ituru kekatamu ing imahi nang Zacarias at i Elisabet, a nung nukarin metung yang paralan, ban apansin tamu itang e tamu dapat, itang e tamu sukat papansinan, ban makapagsadya tamu karing pusu tamu king daratang a Pasku. Neng kai pu ikayu pung sisimba, dakal pu kekayu matas kayu lawe karing pari, ne pu. Agyang pa pung kalupa da kayung tau, balamu wari potang lawen yu kami, balamu e kami tau, ne pu. Bakit? Nya pung misan, anyang atyu ku pu ketang dati ku pung assignment, minsan pu abang papunta ku pu ketang metung a baryung pagmisan ku, mangapali ku, ne pu. Inya pin pu, e yu gagawan ini, mali pu ing gewa ku, aminan ku pu ita. Pero e ku na pu atiis. Inya pin pu, tinipa ku pu king saken, at mini ku pu ketang posting madalumdum. Uling e ku na pu atiis, at masakit ne pu ing kanakung pantug. At bala ku pu alang taung makalawe, ne? Pero makasalikut na ku man, makagulut ku, ne pu. Kayari ku pung mini, mipasno ku. At kabud-abud, kabud nya mu pu anyang yari na ku pu, at ume na ku pu sake king saken ku, atin ku pung ikit anak, mamialung ya keng dalan. Balu yu pu nung sinabi na, uling makasutan na ku pu, mini ku, ngana kanu, "Ay, mimimi la pala ring pari," ngana kanu. Natural. Diyos ko, e di mesakit kami, ne pu. Balamu, e, normal, ne pu. Inya pin pu, dakal pu weird questions potang pari ka, dakal makatulang kutang, ne pu. Inya pu nyang misan, kaba pung kayari ku pung migmisang kasal, atin mu naman pung linapit kanaku nyang atyu ku pu king Angeles. Ngana pu kanaku, "Among, ikayu pung pari, kikilig ko pa pu," ngana. "O pota namu pung mimimi kayu karin ko kikilig," ngana pung makanyan, e. Sabi ku, "Gewa mu ke robot," ngaku. Natural, atin kami mu namang kapanamdaman. At metung pu karing buri kung gagawan karing sakramento, yapin pu itang mangasal. At akit mu pu, potang sweet na sweet la pu rening kakasal, akit mu nung makananu pu itang karelang sweetness kaba pung kakasal la, ne? Inya pin pu tutu pu, neng kai makakilig la pu reng kakasal, agyang pung pari ne, ne? Agyang pari na kami. Inya pin pu, nyang pu misan mipakaili ku, uling dakal na pu mag-live stream ngeni, atin pung metung a paring mengasal king Manila, inya pung kaybat na pu ning misa, sinabi na pu karing kakasal, "You may now kiss the bride," ngana. Anya pung ume na ne pung uman ning lalaki, merakap ya pu itang pari, kabang uman ne pu ning lalaking babai, ngana kanu ning pari, "Ngungusu ya naman, ne pu? Bisa ya naman ata, ne?" Pero agyang pa pung makanyan, ikayu pung talasawa, kinasal, atin kayu pung pamilya. Ing kilig, lilipas. Itang panamdaman mu, lilipas. Inya pinasabi tamu atin pung kesabian na ing lugud at ing bie pamilya e mu malyaring ibasi king kapanamdaman. Ing lugud at ing bie pamilya makabasi ya king aldo-aldo desisyon. Inya pin ngana nitang kesabian, love is not just a feeling or emotion, it is an everyday decision. Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu pu dimdam taya i Zacarias, maluat na la pu at ing description na pu ning ebanghelyu, yapin pu itang matua na la ilang misawang Elizabeth. At pota pung sinabi na ning Biblia that they were advanced in age, balamu wari sasabian na 60 to 70. Miraras na la pung 80. At aliwa mu pu iting kapintasan da. I Elizabeth, nanu ya? Baug ya. Inya pin pu e la mikakayanak. Agyang pa pung ing focus na pu ning ebanghelyu, yapin itang regalu na ning Dios kari Zacarias at Elizabeth, uling meging lang tapat king Apung Ginu. Kaba pung pigugunaman ke ini, ita pung malating detalye yang ikit ku. Kaku ke sarili ku, i Zacarias pari ya. Matas ya estado king bie, king balen, king Israel. At potang pari ka, agawa mu ing buri mu. At kaybat, potang pari ka, at lalaki ka pa, ing kukutang ku ke sarili ku, ba't pepaburen nang metuang kayabe na nining matuang baug a ini? Ot mig-stay ya king asawa na? Karakal na kapintasan ni Elizabeth. Uling nyang panaun na ning Ginu tamung Jesucristo, patse babai ka, ala kang bosis. Patse babai ka, balamu ala kang kwenta. Inya dakal ya kapintasan ning asawa na. Pero lawen me i Zacarias, anggana pu ketang metua la, sumangid ding kapintasan, menatili ya kang Elizabeth. Kaluguran kung kapatad, ing bie pamilya ating kapintasan. Agyang pa pung nanung gawan mu, e ya maging perpektu ing asawa mu. Agyang nanung gawan mu, e ya maging perpektu ring pengari mu. At agyang potang sweet na sweet kayu king kasal, akit mu, lumipas ngan yan. At agyang e mu pa akakit ketang mismung kasal mu nga ita, dakal ka akit kapintasan king asawa mu, dakal ka akit kapintasan king pamilya mu. Inya pin pu pane ku pung sasabian, at sabian ku mu naman pu kekayu. Potang tatangu kayu king bie kasal at king pamilya, tatangwanan yu itang kekayung milabas, tatangwanan yu itang kekayung kasalukuyan, at keta mismung kasal a ita at king bie pamilya, tatangwanan mu agyang itang e mu pa akakit. You say yes to the past, you say yes to the present, and you even say yes to the future that you do not yet see. E mu pa man akakit, tatangwanan mu na king asawa mu. Inya pin pu neng kai pu karing kapintasan keng pamilya, ne, alimbawa, neng kai pu ating magreklamu karing pari. Among, nya pung pekasalan ke pu ing asawa ku. Ing hugis na pu ning katawan na, Coca-Cola, 8 ounce. Ngeni pung, Diyos ko, 40, 50 na kami. 1.5 liters ne. Ne pu. Ala ne pung datukan na ning bilbil na. Lunto ing kapintasan. Ing asawa mu, rereklamu me. Among, nyang pekasalan ke pu yan, Diyos ko, kasangi ne pung Elvis Presley. Ngeni pu, agyang pung kili-kili, ala neng buak. Among, ing asawa ku pu, bungal ne. Lumipas. Tumua. Pero ing kutang, sumangid dareting kapintasan, sumangid dareting kakulangan, ing panagkat na ning Ginu kekatamu, nung tune ka lulugud, e ka mamako, e ka titiplad. Neng kai pu karening mangalating bage king pamilya, potang atin kang a-discover e masanting king asawa mu, tingwanan me king kasal, agyang e mu pa balu, apin ta tatangwanan mu na. Pero neng kai pu at nakasaguling mamako, at nakasaguling tatabang a lub, Uling bala tamu makabasi ya king emosyun ing lugud. E ya karin. Nune lunto man ing kapintasan king pamilya, lunto man ing kapintasan king metung at metung, mananu na sanang e katambing titiplad. Uling patse ikit na ning Apung Ginu, ngana pin pu king English, if there are defects in your family, you do not need a new family. You need a new frame of mind. E me lalakuan nung atin yang depekto, uling anyang tinangu ka kaya, tingwanan mu na pati itang depekto na. Bisa ku pung maging tutu kekayu at talagang mangakamwanan ko kaku, ha? Ikayu pung babai, ne? Ikayu pung talasawang babai, ne? Neng kayi pu atin kang ugaling makabusit. Neng kayi pu ikayu pung babai, chichismis yu reng asawa yu karing aliwang kakumari yu. Chichismis yu ing depektu da ring asawa yu. Neng kayi banta mu apikwentuan yu, atin kang kontribusyun ketang chismis, pati ing depektu na ning asawa mu, sasabian mu karing aliwa. Bakit? Maging kang mayap a asawa, potang chichismis me ing asawa mu? Ali ka. Mayaus kang tutung chismosa. Pati asawa mu, sisiran mu karing aliwa. Nung atin chismosa, atin mu ring chismoso. Ikayu pu lalaking talasawa. Neng kayi agyang king lasingan. Pati ring asawa yu ing depektu da, chichismis yu. Makanita mu naman ing kutang ku kekayu. Maging kong mayap a asawa, potang sisiran yu la ring asawa yu karing aliwa? Potang kukwentu yu la? Nya ngana pin pu ning kesabian, if you want to kill a tree, hack the roots, not the leaves. At potang sisiran me ing asawa mu at kukwentu mu ing depektu na karing aliwang tau, anti mu ne mong pupututan at gagambulan ing uyat na ning pamilya yu at kayabe ka karin. Inya yu gagawan pu yan. Agyang makananu ko pa kakilalang kachismosa keti king Betis. E yu gagawan ing pangwentu yu la kasiran ding asawa yu. Uling pati ikayu, lulto ing kekayung depektu king pamilya yu. Kaluguran kung kapatad, ikayu, ulitan ku pu, de lalaki, importante pu ini. Potang tingwanan yu pu ring asawa yu, agyang alalu pa retang anak yu, tatangwanan yu na la. Agyang mimua ko pu kaku, sabian ku ini. Ngana nitang kesabian, "Do not make a woman a mother if you cannot call her your wife." E yu gagawan ima ding babai nung e yu agyung gawan asawa. E ko pu factor ing anak. At tandanan yu pu ini, agyang mimua na kayu pu kanaku. Potang atin na ko pung anak, at meg-anak ko pa karing aliwa, insultuan yu la reng mumuna yung anak. At e yu aramdaman ing insultung a ita anggang e kayu tumua at uugud-ugud na kayu. You are insulting your children by having other children to other mothers. Nya kaluguran kung kapatad, dakal tamu adiskubri depektu keng pamilya. Pero sana magdesisyun tamung manatili. Uling deng pamilya, e no man mo replaceable kabud. Tutu, ating panahun na kailangan magdesisyun. Pero sana magdesisyun ka, e base ketang depektu. Magdesisyun kayu, base ketang desisyun yung luguran yu la at tingwanan yu la king mumuna. Our families have defects. But when our families have defects, you don't need a new family. You need a new frame of mind. Den pung kayanakan keni. Neng kayi pu, sasabian yu, potang atin kayung, deng pengari yu, e da ibie ing buri yu. Potang medyu magulu keng pamilya, ating depektu keng pamilya, nanung pane tamu sasabian? Nanung sasabian yu? Sana aliwa na mu ikayung pengari ku. E makanyan? Balamu wari potang atin kayung e ikwa, at atin lang e aibie ring kekayung pengari, mimimua kayu karing pengari yu. At neng kai miraraspin ketang kasukdulan, na sasabian yu, "Sana mibait na ku mu king aliwang pamilya, sana aliwa na mu ikayu ring pengari ku." Bakit? Ingkutan ku kekayu. Nung makapamili lang anak ding pengari yu, king ugali yu ngayan, palage yu, pilian da kayu? Isipan yu ita, ala kong pwedeng pagmaragul. Inyang anak e pa pung malati. Pota pung lungub ke king eskwela. Ding pengari mi, ima ku, denan na ku pa salupil keng gulut. Detang good morning towel. E makanyan? Apis-apisan na ka pa gulut makanyan. Kaybat nanu, palwal ne itang polbu. Polbuan na ka pang makanyan, makapiblas na ka. Ay, Diyos ko, lungub ka, lupa kang espasol, ne po? E wari, e makanyan, ding anak. At kaybat bayu ka mako, alang patugut ing uma. Pero metua kang bagya. Ma, matua na ku. Ing aduan ku kekayu, potang lalambisan da kayu ring pengari yu, paburen yu la. Uling datang ing aldo, akit yu, karing itsura da ring pengari yu, e yu balu pilan namung Pasku ing atin la. Luguran yu la ring pengari yu. E la perpektu ding ima yu. E la perpektu ding apu yu. E la perpektu ding tatang yu. Pero ing pakatandanan yu, e la maging anak. At e yu balu pilan namung Pasku ing atin la. Pane ku sasabian kekayu, e kayu manyayang panaun. Inya pin, ngaku pin pu kekayu, nanu, potang magmisa ku pung mete, kaybat mag-iskandalu ing anak, mete ing ima o tatang, kaybat sabian na, "Ma, I love you!" Drama. Ing sabian ku na king sarili ku, sana nyang daramdaman na pa, paramdam na. Sana nyang daramdaman na pa, sasabian na. Atin la ngan pung depektu deng pamilya tamu. Pero e ko manyayang oras. Uling sumangid da ring depektu, biasa tamu sanang manatili, biasa tamu sanang lugud. Amen. Talakad tamu pu. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban dinan na katamung grasya, king sumangid da ring depektu da ring balang metung a miyembru da ring pamilya tamu. Mabiasa ta lang luguran, mabiasa ta lang tanggapan, at nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang ima, lalu na ring milalako pag-asa, uli da ring karelang anak, matagkil la sana king alang anggang lugud ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tatang, lalu na karing atsu pa karing karelang kayanakan, king pamamilatan na sanang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binye ning Ginu karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ima a mananabu king tuksu ning aborsyo, lalu na ring kayanakan a maranun milamnan, mananu na sana ing Dios, pagkaluban na lang malino kaisipan, at tetagan lub, ban sesen at papanatilian ing regalu a karelang daralan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makatua tamu, mananu na sana ing karelang pangadi at alimbawa, ing turu kekatamu karing mangasanting a aral king bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamilyang kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sana kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pengari at kapamilya tamu na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing buklud ning lugud manatili lang mabie kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginu ming Jesucristo, sapak kaming depektu king pangatau mi. Dapot ika birian mung menatili at magdesisyun lugud kekami. Saupan mu kami at tugtugan mu kaming grasyang mikalugud king anti kaniti karing kekaming pamilya, kalupa nang pepakit nang Zacarias at Elizabeth king ebanghelyu, kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, lingusan mu la king mipnung lugud deting iyayampang mi king altar mu, at iting gagampanan ning kaynan mi, mipabanalan naman sana king sikanan mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Ampat ikami pupurian da ka at parangalan da ka, paligayan da ka pauli ning misteryo ning Indung Birhen, ibat king matuang kasalang miras kekaming kasiran, ibat king sepupunan na ning Birhen, ning anak nang babai ning Sion, tinubu ne man ing pakabsi kekami king tinape na ning anghel, at sinibul ya para karing sablang tau ing kaligtasan ampon kapayapan. Ing grasyang binating na kekaming Eva, binalik na ne man kekaming Maria. Kaya, indu da ring sablang tau ing pangaindu, at meyatbus ibat king kasalanan ampon ibat king kamatayan, mibuklat king kalam ning bie alang angga. Nung nukarin mipalalu ing pamikasala, lalu naman maglapo ing pakalulu na kang Kristong Talapangabus mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan ampon minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi mapamakalulung Ibpa ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan pu sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, magpari, madre at relihioso, ding sablang susuyu, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamu-amu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia, alleluia. King mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Kabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at pikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisan metungan me agpang king kaburian mu, Ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginu tamung Jesucristo, agyang dakal tamu depektu, e ya tiniplad king bie tamu. Menatili ya, lalung-lalu na kaniting Eukaristia. Mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kareta ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, paragal ing gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, king tula mangapnu tamu, king tula ning lugud na ning Ginu. Tula ne ning Dios ing balen na. Ayasyagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamukul, tula naman king pusu yang sapul, tatanam tamung manangis, dapot mukul tamung gintong tula. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Ayasyagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Dusan ing kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya pusu tamu ing Ginu, magyasaup karing pusu tamu, king lugud na manali tamu, king lugud na pameging tau. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Ayasyagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pasalamatan da ka kaniting kalam a tinggap mi keka. Malugud mu kaming gawan mapigagap karing bage makainggil king bie alang angga, ba ming apagmasusyan kambe ning malinis a kapilubluban ing daratang nang solemnidad ning pangabait ning Talapangabus mi, i Kristong Ginu mi, Dios a mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saguli, makuyad mu pung paganaka. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Muna pung paganaka, bukas pu ing kekatamu pung i-offer luncheon meat. Nung ala katamu pung a-offer luncheon meat, nung nanu man pu ing malyari tamung consider bilang basic goods, ban abie tamu pu karetang kapatad tamung mas mangailangan. At kadua pu, ring kekatamu pung misa para king selebrasyun ning Kapaskuan, maganap la king December 24, itang 8:30 ning bengi, keni king pisamban. At ita naman pung December 25, 7:30 ne pu ning abak. At mikabinyag itang alas 9 naman ning abak. Katlu pu, paksabi pung mayap reng kekatamu pung sukal o kalat, nung malyari pung adala tala pauli o kaya ikabit tala pu kareng istung lalagyanan. Ita mu pu, dakal pung salamat. Kalupa na pu nitang spaghetti with ampong sauce, luncheon meat, ne pu. Detang masosyal-sosyal kekayu, pwede kong mag-donate Spam o kaya Prem, ne pu. Ngeni nung makasali ko kareng tindahan, agyang nanu pung brand, ne, maragul pung bage karing kapatad tamung mangailangan ing adenan tala pung pamangan king karelang lamesa. Tamu pu, dakal pung salamat, talakad kayu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. E tamu maging kapilan man perpektung miyembru da ring pamilya tamu. Pero sana kalupa nang Zacarias, sumagid da ring depektu, kapintasan, manatili tamu. When we have defects in the family, we don't need a new family. We need a new frame of mind. Manatili, luguran ding pamilya. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud ampon grasya nang Kristo. Salamat king Dios.